Ketika singa mengejar kerbau dan kemudian diserang balik, situasi ini bisa sangat dramatis. Singa biasanya sangat berhati-hati saat berburu kerbau karena kerbau adalah hewan besar dan kuat. Jika kerbau merasa terancam atau terpojok, ia bisa menjadi agresif. Dalam situasi ini, singa mungkin akan berlari atau mundur ketika kerbau menyerang dengan tanduknya yang tajam dan tubuhnya yang besar. Kerbau memiliki kekuatan dan keberanian untuk melindungi diri dan kawanan mereka.